Представитель благотворительного фонда «Инсан» в Шамильском районе Сайфулла Кади Магомедов с рабочим визитом посетил село Гоор, где в центральной джума-мечети встретился с джамаатом данного населённого пункта. В своём выступлении Сайфулла Кади Магомедов рассказал о проделанной работе благотворительным фондом «Инсан» за 2019 год, а также затронул тему о выплате обязательного заката. ГурхӀел-рахӀмуялъул фондилан абулеб жо, «Инсан» фондилан абулеб жо, араб лъагӀелалда жаниб гьеб нилъер районалда гӀуцӀараб гьеб фондалъухъан ун батана къватӀибе, гъоб фондилан абун, гъудубаса гьаниса бахъун бачӀунеб гӀарац гъоб гурелъулха, жакъа гьорив имамас объявить гьабураб сбор, гьединго къахӀиб имамас гьабураб, киналниги районалда гьабурал, гьадинго жодоца суннатаб садакъа кьелин абун гӀадамаца кьураб, паризаяб закагӀат кьелин абун бачӀараб, гьеб гӀарцудасан миллионгин 200 000 гъурущ ун батана гьаб араб лъагӀалила жаниб, 19-абилеб соналъ, 18-абилеб соналъ 702 000 гъурущ батана. Гьаб соналъ миллионгин 202 000 гъурущ батана, хӀисаб гьабураб мехалъ. Гъоб нилъедасан гӀуцӀараб жо гьечӀо, диналъул вацал, авараг накълулъун хадуб ГӀумар асхӀабас гӀуцӀараб жо букӀана Байтулмалилан абулеб жо, фонд «Инсан» абунаниги, гурхӀел-рахӀмуялъул фонд абунаниги. Гьелдаса хадуб чӀахӀиял гӀалимзабаца, вализабаца гӀуцӀун, нилъер Дагъистаналда Шамил имамас гӀуцӀун, гьесда хадуб гьанже нилъер муфтияталъ муфти кӀудиясул нухмалъиялда гъоркь гӀуцӀун, Дагъистаналда язихъав мискинав чи гьечӀого вукӀинилан абураб къагӀидалда гӀуцӀараб жо буго. Нилъедасан жакъа гьорив росулъ вугев чияс, цо-цо чияс кьелан имамас абураб мехалъ 10 гъурущ кьунаниги, районалда вугев 20 000 чиясул 10 гъурущ кибеха бахун гьечӀеб, диналъул вацал. Нилъеца кьунани, БетӀергьан Аллагь нилъеги сахавалъула. Нилъеда гӀакъуба бихьун яги нилъ тӀокӀал рукӀун гурелъул Аллагьас ризкъи кьолеб бугеб. Ризкъи кьолеб буго Аллагьас, нилъее хӀалбихьизе кьолеб батананиги, гьаб дуниялалда кьун дуба къварилъи букӀунеб батананиги, цоясе гьаниб кьола, цоясе дуба кьола. Дун вукӀуна гӀемераб магӀишатги бугев, рукъ къайкъоноги бугев бечедав чиха, дун мадугьаласухъ тӀаса гӀодов балагьулев вуго. Дун пакъирасда ракӀалде кколей гьечӀо, БетӀергьан Аллагьас дие гьаб ризкъи щайдай кьуна, дун дир гьаласдаса лъикӀаб жо щиб бугеб? Дидаса БетӀергьан Аллагь нечонищ вугев? Гьаласе кьолареб дие кьезе букӀинеха. Гьалда нилъеца шукруйищ гьабула, щиб гьабулани, кьолеб буго БетӀергьан Аллагьас дие, гьалав цоясе кьолеб гьечӀо. Гъоб кьолеб буго дие, гъосиги кьезе, гъосда релълъарасеги кьезе, дир хӀалги бихьизе, дица кьечӀунани къиямасеб къоялъ щай кьечӀеб абунги диде гьикъизе букӀинеха.